Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 12 de Hidden Agenda. Jock y Nita regresan basados en el libro. Sintak empezó a sentir que conocerse era un arma de doble filo. ¿Está bien o mal que elija conocerla como dos amigos en lugar de su amante? Cuanto más ambigua es la situación, más cautelosos deben ser. Hay cosas sensibles que no se pueden tocar. Syntax suspiró suavemente, sin saber que debido a estos interminables pensamientos no se sentía bien por la mañana. ¿No pudiste dormir anoche? ¿Parece que estuviste despierto toda la noche? preguntó Girana y cuando llegaron juntos a la facultad, justo cuando caminaban hacia la escuela, la persona sentada a su lado seguía suspirando. Su rostro estaba pálida y demacrado. Parecía que no debería ir a la escuela. La persona en cuestión se giró y sonrió levemente, y luego sacudió la cabeza como si no quisiera que la otra persona se preocupara. No es nada, solo me siento extraño. ¿Extraño? ¿Cómo? ¿Cuántas noches has dormido en mi habitación? ¿O tienes que hacer lo mismo que ese día hasta quedarte dormido? Aunque no puedo dormir en toda la noche, el cerebro de Sintag pareció despertarse cuando Giranay mencionó la palabra ese día. La escena de ellos ayudándose mutuamente era una escena que claramente lo hacía insoportablemente avergonzado. No es necesario, cuanto más hablaba, más avergonzado se sentía. Sintag inclinó la cabeza hasta que su barbilla casi tocó su pecho. Luego caminó, rápidamente y directamente a la cafetería, pero no importaba lo rápido que fueran sus pasos, la alta figura aún no podía seguir el ritmo. No hay necesidad de nada, ¿quieres aprender sobre ello? Tienes que aprenderlo regularmente para acostumbrarte. Prometiste decirme cuando estés listo. Sus palabras fueron extremadamente simples. Es tan simple y gentil como cuando pides dinero para el desayuno en medio de la cafetería. Aunque Giranai no habló en voz alta ni directamente, el rostro de Sintak estaba extremadamente avergonzado y rápidamente dijo: "Ah, puedes ir a comprar algo de comida. ¿Qué quieres comer? Está bien. Para él cambiar el tema. Las personas como Giranai son tan bondadosas. Trae pasta de camarones. Yo iré a comprar un poco de agua. No es necesario. No es necesario ir a ningún lado. Siéntate y espera. Iré a comprarlo para ti." Entonces la figura alta inmediatamente se dio la vuelta y fue por la comida. Sintag miró la espalda del hombre alto y terminó de pedir comida. Luego continuó caminando para comprar el agua. Porque otros dicen que a Jock no le importa nadie. Él es muy atento. Cuanto más lo conozco, más aprendo. Ya no quiero dejar de estar al lado de Jock. So, una voz sonó. No. Causando que la persona aturdida se detuviera por un momento antes de girarse para mirar hacia dónde proviene el sonido. La chica parada frente a él hizo que el corazón del hombre blanco se apretara repentinamente y violentamente. Nita, dijo suavemente, pero parecía que el dueño del hombre no parecía importarle. La chica del mismo año, pero en un departamento diferente, continuó mirando alrededor de la cafetería. ¿Dónde está Jock? Vi a so entrar con él hace un momento. Mm, ahí, la persona esbelta estaba a punto de hablar, pero Hiranae ya había regresado a la mesa, colocando un vaso de crisantemo y pasta frente a Sintag antes de girarse para mirar a Anita. ¿Puedes hablar conmigo un rato? Dijo Anita en voz baja. Sintag tragó un gran bocado de saliva, sin atreverse a mirar los rostros de las dos personas que estaban cerca de él. Por un momento tuvo miedo de las siguientes palabras de Hiranai. So, un par de hermosos ojos miran a la persona que llamaba. El hombre alto miró a sus hermosos ojos. ¿Vas a comer? Si no es así, déjame llevarte al salón de clases. ¿En qué salón tienes clase? Preguntó Hiranai, pero antes de que pudiera escuchar la respuesta, se volvió hacia la chica que lo había seguido al comedor. Espera en el auto, déjame llevar a eso primero, iré más tarde. La palabra en el auto hizo que Sintag se detuviera un poco, pero cuando Hirana decidió la vuelta, Sintag se quedó una vez más sin palabras en el coche. Significa que la llevará a algún lado. Ese tipo de cosas no pasa nada cierto.